민망하다. 머리에 바람이 막 들어가는 거야. udahlah timbang adalah timbangan dingin banget. Dingin banget. Magdikiraw. 길막하지 말고 한쪽에 나와 있어. Oh. Udah guys, dingin banget. Akhirnya pulang ke base, dingin banget. Tông à? Tông à? Tông à? Lọ ta sụt à? Hả? Iya. Boleh main ya? Mele ya. Oke guys, nanti lagi ya.